pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Ramadan. الشهر. Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Promotion, promotion, promotion. Send or receive your items through French Touch and get one of the following items: rice, sugar, onion, oil, and many important items that one can need in the month of Ramadan. M baadiŋolu, French Touch, wolu le ɲiŋ promotion kuu diimaa naata le naŋ. I ko ɲiŋ kari horomariŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko sunkaroo. French Touch ko bakaasoo ka a kii itelu yaa, anduŋ fanaŋ ka i la bakaasoo taa itelu yaa. French Touch ko i maarii i si feŋ soto noo jee le, muŋ bo ko maanoo, tuloo, jaboo, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono moolu ka suula i la. French Touch, komi ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, itelu ka container le kii, ka moolu la jooraŋolu bondi i ye tubaabuduu ka a samba i ye Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, i si feŋ soto noo jee le, feŋ kendoolu miŋ ye a loŋ ko na buŋ kono jooraŋolu aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko na hadamadiŋyaa kono n te taa noo n maŋ suula wo feŋolu la. French Touch, niŋ ali taata itelu la mangasaŋo to, ali be wo feŋolu soto la jee le. French Touch, i ko niŋ i ye i la bakaasoo kii, warantu i taata i la bakaasoo taa jee, warantu i taata bakaasoo saŋ jee, i be feŋ dii la i la miŋ ye a loŋ ko a be i maarii kontaanindi la kendeke, kendeke, kendeke. Tuloo be wo kono, jaboo be wo kono, maanoo be a kono, tamareelu bi jee, aniŋ feŋ koteŋ koteŋ miŋ ye a loŋ ko n ka suula i la na duniyaa baluwo kono, soko sunkaroo kono. French Touch, ali kacaa ɲooyaa, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia bankoo kaŋ, ali kacaa ɲooyaa +220 3152 384. Waranto i la headquarters miŋ ye a loŋ ko i la bumbaa miŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch, itelu le naata puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Ramadan. الشهر. Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Marhaban ya Ramadan. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiyaa la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ. The Police Magazine, the Gambia Police Force is reporting that seven individuals arrested in Brufut for allegedly going armed in public. M baadiŋolu, Police Magazine, i la page miŋ ye a loŋ ko a be Facebook, i ka a fo miŋ ye ko Gambia Police Force. Itelu le statement o bondi ka a yitandi ko moo woorowula minnu ye a loŋ ko Brufut, i ye i arrest, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i be armriŋ i niŋ jooraŋolu public kono, wo lemu jamaa kono. I ko jooraŋolu le be i bulu, ali ɲaa be ɲiŋ video miŋ na teŋ, ɲiŋ lemu jooraŋolu ti i ye miŋ muta ɲiŋ moolu bulu, moo woorowula. I ko Brufut saatee kono i ye ɲiŋ moolu muta wolu to. Saturday, 27th of March 2021, the following individuals were arrested at Brufut. M baadiŋolu, i ko sibiti luŋo, Maaji karoo a tili 27, 2021, m be ɲiŋ saŋo miŋ kono teŋ, i ko moo woorowuloolu minnu ye a loŋ ko i ye i muta Brufut kono, wolu le mu Ibrahima Bojang, Abdullahi Jaju, Yankuba Nyang, Salifu Jallo, among others, all residents of Brufut. M baadiŋolu, i ko i ye ɲiŋ toolu minnu fo teŋ, Ibrahima Bojang, Abdullahi Jaju, Yankuba Nyang, Salifu Jallo, aniŋ moo koteŋolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ye i sindi moo woorowuloo to, i ko moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ Brufut saatee kono. Bituŋ moo doolu i maŋ wolu tolu fo, feŋ mee tolu le loŋ baŋ, feŋ mee la informationolu le soto baŋ. A si ke noo i ye i muta le, i maŋ kayiti muta i bulu, wo le ye a tinna i maŋ a loŋ jumaalu le mu wolu ti. Bari ŋa ɲiŋ too minnu fo ali ye teŋ, ɲinnu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i be moo woorowuloolu kono, moo woorowuloolu minnu ye a loŋ ko i ye i muta Brufut saatee kono. I ko moolu le mu i ti minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ jooraŋ jawu jawoolu le muta i bulu, ali ɲaa be ɲiŋ video minnu la. I ko ɲiŋ jooraŋolu i ye wolu le muta i bulu. I ko ɲiŋ moolu bee mu Brufut diŋolu le ti. Their arrest came after they were found armed with knives in public, disturbing the peace around the Brufut Health Center. They were also found in possession of suspected cannabis. N baadiŋolu, i ko ɲiŋ mutaroo naata naa, biriŋ ɲiŋ moolu i ye a je ko moolu le mu i ti minnu ye a loŋ ko muru jawu jawoolu be i bulu kafoo kono, anduŋ fanaŋ kayiroo miŋ ye a loŋ ko wo le be Brufut Health Center dandaŋo ɲiŋ na, lopitaanoo dandaŋo ɲiŋ na, i ko i ye maakaŋ baa siyandi jee, anduŋ i ye batandiroo ke moolu la minnu ye a loŋ ko i be jee. I ko ɲiŋ moo woorowuloolu fanaŋ i naata a je fanaŋ ko ɲaamoo, cannabis, tayi, yamba, i ko i ye wo fanaŋ muta i bulu, i ye a je ko wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ moolu bulu ɲiŋ dulaa to. The suspects have been charged with going armed in public and also idle and disorderly manners. The matter of the suspected cannabis is transferred to Drug Law Enforcement Agency for appropriate actions. N baadiŋolu, i ko ɲiŋ moolu de, i ye tuumiroo miŋ deŋ i kaŋo daa, wo le moolu le mu i ti minnu ye a loŋ ko i be armriŋ, jooraŋ jawoolu be i bulu kafoo kono. I ko cannabis, ɲaamoo, yamba, tayi miŋ ye a loŋ ko i ye a muta i bulu, i ko i ye wo kuwolu samba le Drug Law Enforcement Agency, wolu le ɲanta ka actionoo taa wo kuwo to, wolu le ɲanta ka juubeeri ke wo kuwo la. The public, particularly young peoples, are urged to direct energy into productive ventures and desist from knife crimes. I ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be n na bankoo kaŋ, sako fondinkeelu, i ye a kata kendeke, i ye hammoo soto ka duŋ kuwolu kunto, kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ke la kuu soobeelu ti, anduŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko i si bankoo samba noo ɲaato. I ye i daa bondi ɲiŋ kuu siifaalu to, kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu crime kuwolu ti. Individuals found wanting of knife crime of any form will be prosecuted accordingly. Support your national police. N baadiŋolu, i ko moolu minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuu siifaa muta i bulu, muroolu teŋ, aniŋ kuu doolu, i ka a fo miŋ ye ko crime. I ko i be ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be ɲaatiliŋ na luwaa ɲaatiliŋo la, anduŋ luwaa be maa la i la kendeke, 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 komi luwaa ye a fo ɲaameŋ. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii, bii n niŋ poliisoo la kuwo le naata ka jamaa rahmaanoo bee hakkiloo bulandi kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ bankoo kaŋ. This is Active TV Update. Gambia, jamana diimaa le mu. Gambia, Gambia, ŋa bee kiliŋ. Let justice guide our actions towards the common good and join our diverse people to prove man's brotherhood. We pledge our firm allegiance, our promise we renew. Give us, great God of nations, to the Gambia ever true. Bankoo yiriwandi, Gambia, bankoo yiriwandi. Come on, Gambian people, let's meet up to expectation. Build our own nation, no tribal discrimination. Bankoo yiriwandi, Gambia, bankoo yiriwandi. Together forever, Gambia forever, backward never. Bankoo yiriwandi, Gambia, bankoo yiriwandi. Talking to every man and woman, every boy and girl, Gambia, lovely nation. Bankoo yiriwandi, Gambia, bankoo yiriwandi. Gambia, jamana diimaa le mu. Gambia, ali ŋa beŋ kiliŋ ma. Musu niŋ kee, Mbaalu bee le kumandi la.